Көтөллөргө мин бүгүн аҕам үлэтин күнэ. ЖКХ үлэтин көрө барсахха хапта, улааттахпына ЖКХ үлэһитэ буолуом. Амма улууһун Мээндиги нэһилиэгэр олохтоох дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба Амматааҕы филиала бөһүөлэк бары социальнай объектарын, ону таһынан чааһынай дьиэлэр сылытан турар. Дьиэбит-уоппут куруук сылаас турарыгар түүннэри-күнүстэри ЖКХ үлэһиттэрэ үлэлииллэр-хамсыыллар. Онон котельнай үлэтэ сүҥкэн улахан суолталаах дии саныыбын. Бу үлэни кытта ыкса билсээри ЖКХ салайааччыта Филиппов Гаврил Аркадьевы кытта кэпсэттим. Котельнай үлэтин туһунан кылгастык сырдатарыгар көрдөстүбүт. Үтүө күнүнэн, Гаврил Аркадьевич. Үтүө күнүнэн. Биһиги нэһилиэкпит тутаах тэрилтэтэ ЖКХ буолар. Тэрилтэ үлэтин туһунан сырдатыаххыт дуо? Ханнык объектары итиинэн хааччыйарый? Биһи тэрилтэбит толорор функцията буоллаҕына бу отопительный сезон саҕаланна даҕаны бу чааһынай дьиэлэри биһэ ровно 100 чааһынай дьиэ квартира бааллар ону таһынан социальнай объектары оскуола оскуола спортзал туох детсад медпуун кулууп иин курдук объектары итиинэн хааччыйабыт. Оттук сезона хайдах баран иһэрий? Туох өрөмүөнэ өрөмүөн үлэтэ ыытылынна? Оттук сезонун 7 сентябрьтан саҕалаабыппыт. Уонна буоллаҕына ремонмутун була август икки саҥарыттан саҕалааммыт хитэрэммит материалларбыт кэлэн оттук сезону ложист буоламмыт основном буоллаҕына теплотрасса уларытабыт, эргэ теплотрассаларбытын сыыйа-баайа урукку тоҕуһун сылларда теплотрассалары үөһэ арыйы таһаттаан биэрэбит. Бу Сининник улууссаҕа 100 метр, 120 метрин уларыттыбыт уонна буоллаҕына хаҥас вокзалга теплотрассатын уларыттыбыт, воздушный переход оҥордубут, уонна тугун сечениетин соноттубут. Ону таһынан будкабытыгар өрүстээҕин остуоспутугар будка оҥордубут, ону киллэрэн өрүскэ туруордубут, урук аһаҕас халлааҥҥа турар этэ. Уонна күрүөтэ суох кэтэх күрүөлэрбитин профлиһинэн уонна турбанан тардаммыт күрүөлээтибит. Биһиги нэһилиэкпитигэр кысыы туорууга төһө чох нааданый? Биһи нэһилиэкпитигэр оттук сезонугар ити сентябрь хэтэтиттэн ыам ыйын хүббэк китиэр лоттобут. Ону хаалыы туоруурбутугар тыһынчал төһүс биһун тонна чох наада. Ол онно ложист буолабыт. Бүгүн хас тонна таас чох оттоҕутуй? Биһи буоллаҕына ыйынан графиктардаахпыт. Сентябрьтан хаҥалаан маай ыйгыллы. Ону ыйынан буоллар нормативтар бааллар, онно температурнай графиктардаахпыт. Ону бастаан бастакы сезонбутугар буллартан сентябрьга үстүү тоннаны билиим буоллаҕына 13 тоннаны оттолоробут. Пока халлаан халаас 16 тоннаҕа тиийэ оттооччубут халлаан эти 4 5 6 градус буоллаҕына. Баһыба. Биһиги нэһилиэкпитигэр чох хантан хайдах тиэллэн кэлэрий? Биһи нэһилиэккэ буолла саас кэлэр уунан Хаандыгаттан Дьабарыкы таас чоҕо диэн ону сааскы уу кэлэр сезонугар онон таһаллар. Икки накопителлаахтар основном Хомоссун уонна Амма. Ол онтон буоллаҕына күһүн сезон саҕаланнаҕына онтон таһаллар Дьабарыкы таас чоҕун. Онтон буоллаҕына бу ноябрь бүтүүтүттэн, ортотуттан туохтан таһаллар Харбалаахтан. Кытай массыыналара шакманнар тойдор Харбалаахтан таас чоҕун карьертан таһаллар. Аппекидери махтал. Хачыгаардар нэһилиэк тутаах дьонноро буолаллар. Кинилэр кимнээхтэрий? Биһи хачыгаардабыт буолла манна аҕыс хачыгаар баар. Симиэнэнэн иккилии уолун 12 чаас үлэлииллэр. 12 чаас буола-буола уларытыһаллар. Онно буолла эҥин араас эдэрдэр да бааллар, кырдьаҕастар да бааллар. Оҕолор ааттарынан этэр буллаха бу бүгүн турааччылар Павлов Виктор, Стручков Сергей, онтон хассын бурдук симиэнэнэн түөрт симиэнэҕэ уларытыһан иһэллэр. Ону таһынан буоллаҕына бэйэбин ааҕан туран алта Обслуживающий персонал бар, дизелист, сантехниктар, сварщик, электрик ол бааллар. Онно машинист насосной станция диэн биһиги бодобуосканан угуттарбаппыт өрүстэн быһа уубутун бу котельнайга дылы емкостабытыгар дылы хачайдатабыт, ол онтон ууланабыт. Иннинэн барыта холбоон 14 штаттаахпыт хачыгаардардыы. Эппекине махтал. Махтал.